テンテープ。ハッピー BGM。ハッピー BGM。助かる。いいよ。ナイストライ。ナイストライ。Thank you。みんなナイストライナイストライナイストライ。ありがとう。いや怖いじゃないよ。こぼ頭ちょっと痛いと。痛いだからしょうがないよそれは。しょうがないよ。頭ペインペイン。しょうがない。しょうがないよ。しょうがないよ。Please understand。かわいそう。かわいそう。かわいそう。じゃあリラックス今。リラックスタイムね。わた飲みな。どうしよう。キャランね。ポケットちょっと。いいよ。ポケットくんやって。Bagaimana jika kita membuat bisnis？ ビジネスを作ったらどうなるでしょうか？ビジネスを作ったらオッケーオッケーオッケー。会社ね。ビジネスね。ビジネスミココボ。はい、そうそう。キアラと誰？リリカ？リリカね。リリカ、そうそう。リリカ今放送中。Bagaimana jika kita menjelaskan bisnis kita ke mereka？ 彼らに私たちのビジネスを説明したらどうなるでしょうか？どうしよう。これどう？コボアイディア。これをじゃあこれどう？ベイビートランスレーションサポートなんだっけ？オッケー。じゃあググガガ。はい、いいと思う。Kamu ingin menamai bisnis kita ini apa？ 私たちのビジネスに名前をつけたいですか？いや。何？名前は何？名前？ググガガ。これは何？日本語。これおしゃぶり。おしゃぶり？おしゃぶり。ミコボしゃぶ。ミコボしゃぶ。ビジネス名前はミコボしゃぶ。どう？ミコボしゃぶいいんじゃない？かわいいよ。グッズネームね。ミコボしゃぶ。いいじゃない？これがベイビー用品。でおしゃぶりだけどこの顔がついてるからロボット。そう、ロボットで AI。そう。Oh, the shebang. What is shebang? We have a surprise! Wait, I have pictures. Guess who's here? Okay, sit. Sit up! We have more chairs, more chairs. 大丈夫。お疲れ様です。お疲れ様です。 We have some baby entrepreneurs. 赤ちゃん。Yeah, we're baby entrepreneurs. お願いします。You have something to offer? Yeah, I send you email on Discord. Yes. 送りました。送ってます。What do these babies have us? 何を持ってきてくれたんでしょうか？じゃじゃん。来ました。どうぞ。Explain. どうぞ。私のお膝でもいいよ。What is this? これはおしゃぶり。おしゃぶり。
みこばおしゃぶり。みこぼしゃぶり。Our business name is みこぼしゃぶ。みこぼしゃぶ。みこぼしゃぶ。大丈夫そうですか？姉、すでにおしゃぶりは存在しているのではないか。Don't we already have? これ AI よな。AI! これはペシファイア。これはロボット。AI. So it's a baby translation support. So you guys want. You translated the baby once! そう。例えば。意味わかんない That means nice to meet you. Wow! そうです。Bye! But I have no this pacifier yet. But as a baby, I understand each other baby language. But for otona like you, you cannot understand baby language, right? Yeah. It's a big problem right there. So Yes. we make this pacifier. So when your baby GUGU GAGA. GUGU GAGA. Yes. Babu babu. Yeah. For example, GUGU GAGA. Hi, how are you? Yeah. It's artificial intelligence right there. Yes, and you can modify your your names here. Yeah, it's very we're also thinking about fashion too. Yes. Genius プログラマー。メコボシャブ。じゃあ、this is what we offer. How is the how are you sharing the company? 二人のこの会社のパーセンテージどうやって分けてますか？パーセンテージ。50-50. 50-50. Okay. Who? 誰？Both 50. You 50, she 50. Fair business. Okay. And have you already produced any, or is it not created yet at all? まだアイデアだけ。Okay. Because we don't have money to make Of course. That's fine. We need money. お金。No problem. How much do you want? How much? いくら欲しいですか？いっぱい。いっぱい。いっぱい。じゃあいっぱい。How much is いっぱい？オリオンよ上って。でもこれ高いですよね。AI だから。作るのそう。大変だからね。Well, how many do you want to create in the first production round? まずはこの商品をいくつ作る予定ですか？うちらのお金でいくつ作りますか？わかんない。わかんない。おい。How many? Don't worry, we need to discuss. いっぱいもらえればいいよね。いっぱい。赤ちゃんがつけるんですか？それとも私たちがつけるんですか？ Oh, it's laggy. 赤ちゃんがつける。ベイビーがつける。で、その両親が意味がわかるように。They will understand. 90,000 US dollars. So many! うん。いっぱいってことは？いっぱい今まで一番多い。いっぱいだよ。いっぱい。じゃあどれが大丈夫かな。どうぞ、please go with me. 私で言ってください。Do you have an offer? リリカ社長。Actually, in my team, Ligros, there is also one baby, HOLOBABY, はじめちゃん。Don't understand what she's saying. Yeah. So can adult babies, can they also use it or just real babies? What about adult baby like はじめちゃん？はじめちゃん。何言ってるかわかんないから、サブリつけたらいける。いける？
大人の赤ちゃんでもいける。いけるあテクノロジーだよ。大丈夫だよすごい。モデル。そう。Well- Very super ultra technology. Then that's like worth a lot of money. どう Then I wanna pay 200. No! でノーハンドです200. そうね。 220,000. どうする？まあ I can't pay あ more. No. よし I'm top offer. あ、トップオファー。じゃあ200 220. 220,000. Can you convert it to yen? I don't understand. リリカ社長お願いします。 220. Oh, wait. I think it's around 3000万ぐらい I think so. I don't know. Maybe. 3000万。十分。おーマニSo many. おー、オッケー。知りたいます。やったはい、ディール。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ますヘンシェイク。あったかい。 I wanna handshake. We can shake hands! Wow! Real business! Nice business! Nice business! ありがとうございます。チャボオッケーバイ